babeao se feao pomopoli mai se nu mamao manatsu ifo ilo uloto ya o fili malin moto soy manatsua la tafe ngainga ya oe e muta ono alofa e pele oe ilo ufatu ulo mana o te no foma o lau Yesu lea na e finau mai ai Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah. Woo! Praise God. Hallelujah. Manino punaba y uatsilopia de alitzai wa enauia ole masami Yolanda sasa ona fenumia Ola Yesu lea na efinau mai ai Ewutapa a etsasi efaya me mai sefia Delio Yesu keriso Utemulimulia Uia lavolo umasai Ola Yesu lea na efinau mai ai Ewutapa a etsasi efaya me mai sefia Delio Yesu keriso Utemulimulia Uia lavolo umasai Tatu tu talo Wow Langona lava le ori le tai au fauta maha. Ina ua mātou baua lau whaamalolonga ma le la le leo oelo mātou utua. I le aso fau ma le tai au fau. Ma lau whaamalolonga fau. Le asa mātou tala, le ase upu a mātou tau tala tua. I le hava ma le mingao mātou te whapea. Fo ia te oe le vi inga le whamanu ma le whanetanga o mātou lotu. Ia tuma watu ia te oe le vi inga le whamanu ma le whanetanga le oli leli. Whaftai nei vaenga o le tausanga ua mātou maua i loa lofa molo wanga le pia mātou tepa i le amatanga ma mātou baba i le o ngā tonu so staimi le li e sai ai le a ao la ua fio i lunga o lau whanau. Se ia o ina mātou maua mai nei, hallelujah, i tō la,
Mātou te pena atu ai le ia le whamna tuino le kirisi masi I le afi ana nei. Whamna tuino le aso soi fua lo mātou wali I ma lo mātou whaolo. Ia vi ia lo suafa ma ia whane ne ina oi le suafa o le manu malo. Whai mai ei la ua fionga pa ia le ai seisi ngoa I le langi ma le langi wa fua ina mai ei le ola. Na o le suafa o Yesu Keriso. Suafa ua whaasili ina e la ua fio I suafa uma. Mātou wala awa I la ua fio. Hallelujah, sili oi. Ona o Yesu Keriso lo mātou wale I male whaoro. Whatasi mani nei tae au. Tātou malau fio mātou mantua foi upenga ta whailangi le aia ngai mai o utangata. Whamanuia le nei tae au I lau whanau. I uatu mea umai louvi inga ona o Yesu. Amene ma amene. Ia vi ele nei tae au whatalo whatulo wa inga I le atafa ma le itu o le lalangi. Tato ia I nei vaenga o le tae au ia e moli atu ai le hallelujah o falo fatu ai mo le nei vai tau o le tau sanga o tato ai ma lo le soifua. I ngata fo I lea e manatua le taita inga le nganga pa ia o tato amata mai le amatanga o le tau sanga. So se vaenga o le tau sanga se ia o ina moua mai le aso lua suma le whāna nei. Le ua tau pe au atu nei le whamna tuina I le aso ata e au ma le poa na nei. O le soifua o Keriso. Hallelujah na soifua mai ai Keriso. I le lalolangi. E pe ana whailo ia te oil nei tae au. Vi ia le li. Praise God. Praise God hallelujah. Ele e maua loa le masina o le muli o tausanga. Io tatou tau ua le soifua mai o Keriso. Wa umo soifua Keriso. Wa ure o tatou maua. Hallelujah. Le teimi na whanau ma soifua mai Keriso e lalang. Ia o tatou maua te se maa. Wa le man tatou whamana tuina ma tatou talanoa. E mole le nganga whamalo isi o tatou a inga. Malo le tau. Malo le toa. Malo ngā lue. Ia malo fo ile. Hallelujah le au ona. Vi ia le atua mea. Malo fo le whalongolongo. Malo fo isu atuspa ia. Malo fo le whaitau tuspa ia. Malo fo le tatou whengaranga le hai. I le tatou whasoina o le awhionga pa ia le atua. Tatou te malo losi ai. A o tatou ia ilunga o le ala. A o tatou ia fo i le taua wha le nganga. Ia e whafta ia le atua. Wa o le upu le ale atua tatou te taua. A upenga o le tatou taua. E le wha le tino. E wha le nganga vi ia le li. Mure era le nganga whafta. I whatalo whatoi le anga i mwisi o tatou. A inga tema. Talo wha i. Ia te orta mai tai o le mauta. Ia. Vi ia le li. Talo wha te whaola tane. Ia le li I liu. Vi ia le atua. Whafta I tatou maua nei. Mātango fie. Ia. Whamanu I atu le atua. Hallelujah. Ia te oil. Ia te oil ta mai tai o le mauta. Vi ia le li. Ia whatalo watu po I le whanatua. Ia mareta ta rolo. Vi ia le li. Hallelujah. Talofa whanatua. Ma lo le soifua. Ia te oil whanatua o le toi ina. Ia po le whailau tusi ao ale ekalesia o le Pentekoso o le alofa tunoa. Mi ia le li alofa tele I tonu si o tatou ainga I Seattle. Hallelujah ma Amerika. Alofa tu le tatou ainga I tonu o Manukau. A o tatou wanga I atu foi. Hallelujah mo polo kalame whai u foi. Vi ia le atua. Ia le li o te lo tatou po kalame le whai ua wae alualua ia. A o le ala teimi ua tala whengai malea teimi. O le tele I o le bebesiali tono I nei. O le bebesiali o le tele o nai tiu te whaima nai I usa. Nai a inga. Malanga mai wheilo ha e ia ua. Tau le maua staimi ali Ia vi ia le atua. A tatou poka la me whaau pea. Whai mai Yesu o lo ungaluela utamayo o mai ai le aso nei.
ele e mano lo ala langi la to ia le al te me mo tatou por kalame ia ma tala fe ngai fe marsoifu au una male fa malolonga le tu le faton ia vi ia le li e fa wa pe al tatou por kalame a o ye foi tonu o New Zealand nei a to foi mal ta pena to Italy watu i Samoa haleluia le vai sfo yanga leile ali i mata te to lo soifua mo tatou wola amen ele ise te mi fa pe fa ngata el por kalame la to vi e fa ya kirisimasia haleluia o famna tu no kirisimas tau sang fo ele umai fu tatou por kalame o le alte mi wata la fe ngai ata no foi Samoa o le me ale tatou yai o te lola e pe e on time isa bo wala ngo ine e tele ia nisio wala au liam nisio por kalame ia fa maru lua to ia sio tatou ainga ile le mafai ona maua tonu ora te mi o tatou por kalame ia pele ho moment ni tai au pi ia le ia mai faisinga malu faisinga bibela kele auto ss tam ia ele mafaina no fane no stangata faisa na por kalame a la malu kanga ia vi ia le li ai faftai telefone tatou fatonu mo le atu le nganga fa malo mo le nganga faftai for suma le fatonu ia mai preta le angelu tau haleluia ina ua mafai o le tatou maua fiafia mai lei unga o le famoemoe faftai atu e tatou Ualesi Global Kingdom vi ia le li mo le auaunaga ia tu mau le faauʻuga le atua ia tu mau faamanuiaga le atua auala mana i le tagata ai atu ina atu ile atua le viinga praise God. Patalo atu i Global Kingdom sunga ile angel tauvi ia lele ia taite mai soifua foi tato mo foi malamanuia nei vaenga ole taiao JGB Brown talo falo uso talo vi ia lele praise God. Hallelujah telo ali j ola foi tau o e New Zealand ola foi tau o e ine bo Australia ale o ingola ngata e Samoa no ata eva vai se sa ta eva praise God. Hallelujah ta hallelujah ia ta fai me foi system ia so ani bai foi le il ta por kalame vi ia le ia fa ta va ta elo uso fa mnuia le tua hallelujah i lunga o penga ta fai langi mo me uma pe ona iai malo le au ona malo fo mali lo sale tene mai Hawaii ia lo te lo le wa e lunga le beach ia fa ta lo fa te le to fine ma ainga kuresa family anga le ia to le atua fa mnu ia to le atua malo le tau malo le toa ia malo fo ile au ona vi ia le ia anga le o le atua ia le pa ia le atua praise God i mea uma e pei ona o tatou o iai. Hallelujah. Ia a ole nganga na i e moli atu le nganga whaftai tu e moli atu le nganga whaftai i lunga upenga ta whailangi sa e sifo i mātou i tonga i louto wanga i mai vi ia leli i le taimi ma le taimi ma le i tu aso. Fatalofa tu fo ilo tu fine ia shele leipen talofa tu fine ia malo le soifua ia malo fo ile se o lau pai ale so le lo mana o ia il pai ale so se i moala inga ta yo mato i vai tele basic e pepe tai pe o le kila pia o te mana i o le au le leina i lo le kila pia tele na ruli a tele na pongi sa tama le Faftai to fine seli faftai talo faftai mafuta faftai to sinio nei to sanga ia fa amanuia atu le atua hallelujah ia fatalo to si to fine le o to atu hallelujah mai to no New South Wales i le wallaby ma le kangaroo talo fa soa talo fa ya sister saito sister voi hallelujah na fo waina vi ia le atua ia talo fa te o to fine malo tau malo toa malo le fa soa a o ia lunga o penga te failangi ese lava bala awina o tato ai tasile o ngolo tato bala awina hallelujah ole vi inga ole atua tato te sa ili ina ia momoni le tala le lei ai Yesu Keristo hallelujah i le tu ole ale pongi sa ole ale ngawa ole ale le soa ta o le me ai tatou te moli lava tatou te sava vali lava
ia mo tatou tutu ina tu ia lau polo kalame le nei tai au tutu lima le afi haleluia mai lau fanua o ota huhu luas fun male lua ia luas fun male lua ia Station Road I totonu o ota huhu ia o lea e moli atu ai tatou polo kalame I le nei tai au tutu lima le afi lau polo kalame haleluia ia mo foi sina fasoa la titi mo polo kalame vi ia le tua ele le tua haleluia praise God o leo tano tai au nei wa le tau toe FIU ia te oile wingo le tai au le man tatou ta pena atu mo le poa na nei ia matai mi uma o tatou ia ia o sa wa ule tal no ia te oe lo tatou lo il fana o mai o Yesu Keriso I le falepo o le fe au le tau mole ia te oe ole fana o mativa tupua e male mativa tupua e pe o le tatupu haleluia le pongai o Yese tupuane le tatupui tupuane le lala au le pongai o Yese e tupui fo le tatupui ona fanau mativa vi ia le li na tala no mai ai le tusia suma le tasia ai saia na vapalo ia isaia le mativa maleva ainga o le tupu mai o le lala au lea ele o se lana au o loa e pea na ufailo atu e pea o le monmone ulu fo ia le solo atu a ngai I o maua I le ulu o le ainga lau ma leva na soli vai o tangata le ele aina ua maua le apanoa e oswa I lunga le ulu maua le toe o le toe iei vai e toe le soli le toe infitai le ma ne e loa ma le alea whanau mativa oka e kelo ne mali e lau hong no fomo mafau haleluia tutu wane lau ba ai matati tilo fatasi praise God anga ile winga ole fe aule mai whanau mativa haleluia praise God oh talo fatu ila uso a ilungo lo sa ne tai au le uso ya tiosio haleluia io le pule ole haleluia io le sky tawa le taile praise God au kilani talo fatu talo fa uso la usunga ile apostolo vi ia le I faftai voi mole feilo inga mata go fiema o le uso vi ia le atua ia fa manu ia tu le atua eu tiu te faiva tau avel nei aso uli masao sau le mano le totol tamba ima moe o Yesu Keriso le ala ia la usunga nei saya vi ia le atua praise God hallelujah o so le talo foi se o fine le se e mai isole talo fa atu teine le o angale yanga lofa Nancy talo vi ia le praise God ua mato le o atus I tonu o Bamston o mato ta milo to ai neibia mato to fo I mai vi ia le ua vai lo batua so le fatu failo I ilo was whanau I neipia ia va pena fatu mai la me la fai fatu yo e whanau mativa ola mativa ia ugi vai mai o vaku ngia le ala mal me wa mai le atu o tatau no la fai lo was whanau fai neipia na mato fia o atu ase e tutu mai nei tu ngane lo o sio mato a inga mana your brothers in laws hallelujah ia fatalo fatul malanga na yo uso lo anga ia tu ilalo I yo to tali watu I weli tone hallelujah ia anga leile tu el tali watu tamole la mua la talinga moe malo mal tausi ia malele ia nga tafo ile la talinga tawanu uma lauma siofo ia tapa au hallelujah anga leile tu omtaita ia tu lo tofo lauma mato tali watu hallelujah praise God ia ile anga le o le atua mo le pa ia le atua sau watu le ala
a o tou wanga i atu i lalo i fe Wellington vi ia le tu vai la pa tele io o le mato ai nga Wellington a o to tuli mai mato o le mato ai nga Wellington mato feilo ia na po ana na file afiafi o mai na po ia le o to tali watu le vaveao hallelujah ono ole vai mai le ngata fa le nai au na le atua a safia mo se maftanga ma o to sa to tili aluane a wale Mawane matou i neipia ia fa malulu atu ma bol anga le atu le atu o avanoa ua maua ia ua atu ia ua vai ia tene fa ias fa nau fa atu o sol vale tatu e fo sa matou fia o ila le Wellington ale matou o mai ai tu mai Wellington vi ia le praise card ia ile nga leo le atua ia le atua fa mo fatalo fa mai mo Christmasi haleluya ia ile nga leo le atua ia le atua haleluya ile fa mo yanga le atua praise God ia haleluya fa mo ya tu le atua io cha to ma bai fa na motiva ol mele no mana ia va tu pokalame au fa cha inga le mele ai ya ti na o mato fa tu ai oi o le mea o tatou taunu e whai eilo was whanau, whai eiloa. Leu tatou o i la lo whailoa e masea tātama i la lo i hallelujah. O leu o mai umala latou a inga tatou mafuta i lunga i au kilani a le watu usta i a sea tātama tāne i la lo i neipia i tatou o. Tā pena na mauti o soanga i Wellington a me uwa vai lo matua o le lava te tava o lo winga pe foringa o lo i Wellington Johnson passe se sawa i le valele ai matua o mai matua tava i le li o feato le mea o fai pe o nei vai tawa sole e fai ele fa pe o te fale na tua pe ai pe o lo tilo ia o lo fana o le mea taua o lo wasfana fo ile vi inga ile atua fo ile fa manu ma le loto fa tai ile atua fa tau esa o tele tatu na tatu e kalesia ia ava i menini ai fe au le tau te fa por kala me atu lo was fa na ule ele happy days po tatu ele no le ne fe au i ele atu sau fo yo walu sau tonu ai le si la malanga fo ola o te o le mainga la ufana u ngolo was fana ono lima ia pole ono lima pole ono sfu praise God ala te Wellington o le va aia ne o lisio mato antina o le fa talo fo mai la ufana hallelujah ele ilo fo ia brothers in laws ia ngo wala koi le ia manai fe fiau au tino mo te ile tu ua baile lotu sole ai tu watu sio mato anki o ka le kele o le keke ko la mea so mangia lo was fana ioi talo fai ni ia le o le mana onga tato fana o matitiva aya ka ko fanga o maki va ka ngoi ko ilalo e saule atua e fa mawalunga me uma vi ile tu fana o Yesu fana mativa kalo fai tato titilo so fu tato ole aya ole fana ule le tato te o tato tape na e fai mo tato le langi male o life a mata mai ai lona fana mativa tala i mativa lana tala inga e mativa hallelujah isa eleisi se fie ai e ale fa metus fa ia hallelujah de esa mandato eleisi si o e fia ile ia Yesu tala altusia ai sai ele masumal tolo oi se tonu le mato upu e tau longo atu falia ia te ile au le to ale fa mai falia ia te fali lona alo ale au ole atu ile teibi o lona maliu le o te ala tuanga ile teibi o lona tala inga e o lapa i lona maliu so le maliu matiba aya so le vai la le wasi ti atu ile ai
Fly away, oh glory high, fly away. When I get to heaven, hallelujah, by and by, fly away. Feo ye kerisol, lale. Ola matiba. Amen. Chema walo se melo kala li kala laka. O yo fa pena totele. E maua lo se me na ola maili o langa I mativa ma le tango. Nangana mana onga le ia tato keep on mativa. Hallelujah. Ia tato iai pe ele melone mativa. Ai oan I whai I tato tau te maua se mea. Na va ai meile wa tato pio tato tangata maro lo se ya. Wha kona no ke o whai. Se e whafonga ba se I tau tutu petu tu wane lau ba ai le wingore. O le mele a maile a nganga o te whasoa atua I ate oe. Hallelujah, le amai le nganga o te whaso atu ai mo oil nei vaenga le wata sumantasi tonu o New Zealand nei whatalo whatu so stuff ala langi fo ina e mo mail fe au. Hallelujah, ola mativa whanau mativa le utatape na tu le pepe na whataita ia mai ati tatou leo langa as whanau mativa au kako e whas whangau a as whangau loa e whai I eina isi atu no isi mea e whanau valu ape o se fulu ape o le 5 tausanga se fulu tausanga e o la ba 2 tausanga no fulu 5 fa pena au istangata so le fa mangaku ai esele manaia hallelujah lo I lo fa nau mativa na le pauan me te momia na o lau faftai o lau vi inga fa fo I le tua praise God talo fa le aingo I lungo pe ta failangi hallelujah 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 Paulo Antonio hanta lo fa lo uso mai ka tonu Salt Lake City, hallelujah, vi ia le atua, lo fatele mo o ele uso, ona manuia le kerisi masi, ai le ngata welo tau sa fo o tata uanga, angana le yanga lofa, hallelujah, hallelujah, praise God, thank you Jesus. Ia, vi ia le ia, vi ore tulanga le tau fia. Thank you Jesus, hallelujah. Ia, pe le tatou te vai le vai le sofana. Vai le sofana we. E kau FIU e ka le lalo langi so se kai me fa. E fa manatu Asia. O le ata na o le leo le viinga. Le leo le fa manu, le leo le fa de tango le oni. Fa na mativa. Se oni fa tau fa se wa au mai wo mai ai. Hallelujah. Tatou va aila ile fa na o ke riso. So I loa I so se tafa o le lalo langi. I so se tu o le keorope wa tumu le langi ma le lalo langi whamanuianga. O le aso whana o le tama mativa. O Yesu kerusu. Lango le tupu. O le tupu a le whataita inga. Hallelujah pe a e whanau ma o whanau fo wina. O le tangata wa e fo wa e ui atu I lalo. Hallelujah. Ma lou whato tu e siti. Wewa aile mele na tupu ya. Yara ama na fai tama tango le fai to alea lea fai to alea le lot tango le fai to na to I lalo ai maua a le fai to alea o the same door e ke raise up in ngai lungale rise up in ngala le fua se le mana le fai to alea alu lo I lalo o le mana onga na Yesu fana mativa alu I lalo I le fai to alea o le loto o le fai to ale sisi ai le fua o le manu malo e mumu o le ata o le toto o le tamai mamo e ta ina ai o tatolo once na tau ai le angelu I fai to alai ai le ata mumu o le toto ke riso pasia hallelujah pasia ai le angelu praise God ele a fai fa pena o sila fia e au angelu hallelujah Mikaele male au angelu o fewai hallelujah baba ayatu ile toto tama imamo fasina sina ile loto ole atali I male afine ole atu vi ele fa na mativa ole mele tau fia mon e atu a fama yo me ile aingo Josefa kwa fa otwa olo fa lu ofisasi la fa longo bala wa ai ole wo I petele ema e fa na Yesu hallelujah e fa na ile fa po
Ale no mai tau sotu fatal balole e moile pepe a e tau atu va e so la no ale la tau su ele ainga le tau no va aile aingo Josefa ele mana o fo ile atua o ile aingo Josefa a le anga a o ya ele fa ngo fio mo ile ainga si ilungo se mea mawalunga fa na mo Maria hallelujah le anga wa maua se tama hallelujah avatu mo le tala o lenta la no Maria mo le angelu e to ile nganga po ya ele mai nga mele a inga pao aya ele yo ole ainga le fare o Josefa o le tau mai na fan o le fana uma tiva hallelujah praise God o le fana uma yo le tupu vai me na mai mama koi hello o e vai me na mai mama koi le tala la tu spaia não mai o le pululi pano o le auro ia ma le pulumu o mea tā ua i tu tonu o tu o le mai mai atupu na matua tā pena mai ai sea i le va ainga le lo no o le mea te i ai e te i ai ia tangata ese nei no mai sole wow o fea se tupu a whana. Aia, ele i mawhaina whamatala, ele i mi mawhau whapea. Nana o mai a wa ai o le tupu. Nana o mai a taunu o mai o le whetūre o tū mai runga. O le whailonga leo se taitai wha maoni. Tū mai ai lunga le whetūna taita ia mai le lato whainga malama. Ai tū i lunga le whalipofi. Vai sawa, mai ele i alo e se le whetū. Sawa fetu la tira la wole po fele fale o fale nei I petele emma wale wala to mo petele emma po fele vai ngo petele emma tu wai fale tele I petele emma leo na po ai sawa le fa o sawa tu mai lunga mala ngia ile mala o le atua fa na mativa ai lo o mai ile langi lo mai ai le langi o le atu o lona alo pele le ufana uma wa fata unu le upu liu tino tangata ale atu wa liu tino tangata le lo ko le sai ai o ia fata sima tangata vi ia leli fana uma tima oka se fana una matautia oka se pepe na amatautia ele I alo ese makoi Nana o mai ato atu tuli. Ifo le ato tupu uma le laro langi. Waifo ma. Mata uli o le taimile le taita. O toa uma tua papelonia. Me taima Persia. Eleni. O Roma le ia le taimile. Tu sa o tupu ia e tolu. Ma Roma le ia le taimile. Lele waifo. Langa o le talale, langa o le whamatalanga, aleluia, ale mitia Nebuchadnezzar. O le auro, o le uru o le tupua, o Papelonia. Le ia I le sivaenga o le siliva, ia po o le alva ata o le, o le fata matau au o le tupua. Aleluia. O me taim Persia. O le isi vaenga o le tupua, e saunga ai le whamataranga. O mea male, ai sau le vaenga le ia, o le taimio, I lalo I ona tapu vae mo ona tuli vae. Ai saunga ona tuli vaeanga I ona tapu vae. Hallelujah, o le ua mea. O le taimina o Roma, hello? Taimi tonu ana na whana wa Yesu. Temi tonu ana le malo. La le winga la utala fiu le temi tonu ana le malo. Le malo le famai ai lele mai lo le ma. Lele mai le ma afa anga I mai tupu. E sa wele tau le ulu. Ele tau le fata. Ele tau le sulu ngā titi. Ele tau ya Papelonia. Ele o taimi o Papelonia whana wa Yesu. Ele o le fata pa tau au. Ele o le taimi o me taima Persia whana wa Yesu. Ele o le sulu ngā titi maona. Maunga laps, hallelujah. Ele o le taimi o eleni e whana wa Yesu. Aia, sau sa o ale taimi o Roma.
taia tapu vai. Kau a ngau a ko ila rol tupua. Maenga pito in malosi le ora tangata e tua o pona ivi. O nga ivi o u a mea. Hallelujah. Fa moi o u a mea ia. Iai le o mea o fefi loi. O vaenga malosi e so se ngā luenga fai. Hallelujah. Ai te uti o watu le o le kaimi o Roma. Aya. Ai whanau ma Yesu. Whanau ma tipa. Oka. Ma ai sa wanga ma. Me o iei to tonu o Roma. I whainga o le nuku o le atu. A le atu la i mai ai he rota. Le atu la i mai he rota marana fisini. E mo ia. Ua mai maa koi fisini wha mole po whel me le whanau i le tupu. O ta ngata iuta ia. Oka so ki ngā. Oka se mafa kiosko i ngō he rota. Oka sau kau kala mai a oko kongu ngā o pelu wafi, ngā o pelu, ngā o sapelu, ngā o kui, ngā o kao, ngā o au me e ko kongu o fia whanga aku. I le upu o whea mato o mai sa ili le me o whana wa i le tupu o tangata iutai. A ua mato i loa lona whetu i sa sai, o le ua mato ua mai e. Le fetu mai fia, fetu mai sa. Sau le tu ta matau le fetu. Amene. Ele sau mai le tu sifu. O le tu ta matau na nga I mai ele fetu le tai. O ta ngata o nu es o to tonu o Mesopotamia. O to tonu o nu o sa e to tonu le nga I mai ai. Le fetu. Ele o fai mai mato wa ai le fetu nga I mai matu. Mato wa ai fetu nga I sau te pe nga I mai sifu. Mato wa ai le fetu mai sa sai. Hallelujah. Le lopon mele le whaingo ai le au wha le tamai tipo tini o tamo le matangi mai sa sai. Alisio. Matangi mai sa sai. Langa le matangi na whaatu e le tamalo ale o. O inga esa o le au whai peselen whaatonu tonu o tamalo preta. E muli mai ia stama fo ia le na sau o le ngol tangata fai pese fa le sau suliveta e muli mai suliveta au mai tama potini fa sau tangi mai sa mua lokel kamal fa tonu ata so kamal o le ngala ku fa kom ngo ko pese nga mai na vi le to pero bele tato chilo ia. Hallelujah. Pray fa na motiva wa mai lo waso fanga ka penga le me ka pe so mas ka sai sto pe ki fa misa I lo fanga ngo wole fa lo ai se ke manga o ya mawalunga fa na motiva a wo fia faizo was fa na lo ainga selman e mane foi be fa longo ta fa longo ta sin fa wole tu. Hallelujah. Praise God. Fa na motiva ana Yakobo talofa ana Yakobo vi ele tu nei vaenga o le taiao mau le lofa maleanga le lei o le tu o mai lau ta faonga le tu no New Zealand ia lofa tele atu mo o el teine ole yo by right. Praise God. Hallelujah. Ia yang le le tu o le time to tell way ia fa maria fa na motiva mana e tato tu tato baba compare fa na umal fa na mo yo Yesu. Ina ia tato fana nau motiva amu ia hallelujah fanau ile nganga e vai la fanau motiva a wai ola to malo le amu ia fana nau ile a alta olis fa punga le amu ia loto mawala la fanau motiva fanau tangata e na te le lo se me fanau mo o tangata e le lo se me aya e tumu I whamanu ia ngāle atu walo na ola. Vi ia leli, fi awolo ni tai ao whanau motiva. Tau nuu le nuu o Iosefa. Le ainga o Iosefa. Ai leo whanau o Iesu le ainga o Iosefa. Na o le nuu o Iosefa le whanau o. Se I whatau nuu ina le upo le perfetanga le to ina o Mika. O oe fo I petere ema e farata I le to pito o.
Al tusi ngai ngoa le na la ina mai o se fa Mario wa vai Mario wa mana tua la le macho o nga le nei pia. So le na la tua as macho ai nga chatia. Wa pea u sori. Fa a lo macho fo e fia mata. Ana tau nu wa mata nu le fia file wa pe wa Charles fulu ile po anga isuntas. Tau nu wa oka se me ai fa tali mai lo wa tali. Wana wala awai se supo na le supo ai le fia mana o vai silo motor wa fa e tu sina mai la ta la e ta o sole o le fa mo ka ke o soi I Wellington ai a faila o le tulanga na le o tulai mai ia se mo wale ska ko malolonga ia on tato ko ta liu wa to ile lu la tato le lu ka ke o I Wellington u fa le ko ele mo vai tele tina e pau ia le praise God o le wingo tala le na le na foi le sfana wi hallelujah wa ba ia po femme foi le sfana ia u fai ele mo le sfana utai aule ia le praise God fana uma tiba e se mata utia o le fana mo yo le mo kuale I wingo le fa mtalanga e ave ma le tala alu le fana o Yesu praise God ai ana I foto ele I ole ata o malo le laulangi wa I foto ele ia ona po sai cha ia mai e malo e o le malo roma e wina ele o ta ua mai ele o fa tupu e tolu tupu ia na o mai ma ai sea o tupu uma ia na fa alongo I le tala e winga I le matautia o le atua o le lam amene na ba ai paperonia na faiane le tala ane pukanesa malo uma o te pule ai ia ifo fa fo I le atua o le langi le vi sau le taimi o me tai na matua fa te ia stoi ina le ano na la foa ia tani elu le luo le ona ola na tala fo I le ana fai e sili ese ia ifo malo uma I le atua I le atua le ia le praise God ai altala eleni ale astala tato baba aya praise God ile malo eleni namba tua tato wa ile malo leo me taima persia na ifo ya ele ngata ile o ina lato ta ia na vala awa ile to fa fo I Jerusalema ia le tafeang na usita il tamalo mai loa il tamalo le matautia wa to fia ele atua o le langi hallelujah malo uma o te pule ai leo te failo atu ya te auto nu leo yu taia to e tapena to e fo o ese uma yu taia fo lo la tonu o I te ngata o le mfaina alu faita ulanga au wale malu le atu o le taimina ta tala inu uma le malo le ma nga I te ngata o no fo polonga to tonu pers me time persia o te ngata to e fia fo I lo nu asuria wherever around the world to e liwe fo aisa a fua maile ta talanga o ai altala ya elen ina matua sawa mai elen I lona malos praise God hallelujah le taimi o le tangata le o Epifania Antioka Epifania le tama inifo le na oso mai vao nifo le ta ui elen fa comandas na yai fa ya dictator sa yai tai au ya sa yai hallelujah ina wa le olau alessandra le sin hallelujah atula I mai ia ana tai au e tofa praise da yeila le vaenga o tai au ia na tula I mai el tangata le ngo ia Antioka Epifania le sapule atu Suria hallelujah o ia le na matua matautia ai na matua I foto e na sola nei waina pule lo na ola isa le aise fa mo na o le ifo I le atu e le taimi na matua be vesi mai ai hallelujah ma fatino ai le anga o tangata I le fan I le lato susunu ina o le malu
Haleluia, ia malato fai ai mele anga I tono le malu wa tau ai pua o a mea uma ile mea yosi ai taulanga. Hale au fai tala, au fai tala, wali ua o la ko kangaka u fai kangaka le anga. Sei vanga na nai tangata na whatupuina o lato loto, fi nau ilo lato tali tonu ilo lato o tua, a o le atu nu ulena, aia. Na matua sola sulu anga e le tu I sai. I to tonu o Asia maoti ai I tupu leo Antioka Epifania. Whanau mativa. E whanau o Yesu na o mai ai tupu. O tupu tangata ia. E ifo ai se awalato tali tonu. Haleluia I le atua o le langi. I le matautia. Praise God. Ma leo whae mai o mai. Tau mai o le pepe. Ne ua whanau tonu ai le po. Ae tau nuulo. Whainga malanga, tai mai ele whetu. Praise God. Tai wha maoni. Hallelujah. Mana ia fo ile vaenga ya ngai mai ele whe aua le atua. Ele taimi o le whanau o Yesu tātou te ilo ai se tai wha maoni. Ele ngata ina whanau mativa. Aua tātou wa ai ele mea tau o le tai wha maoni. Te ilo ai a mativa lo o langa ma amata o la atu le o langa mativa lau no fo inga. O oi o stangata e pou oi le nganga pa ia te whalangolango I le nganga pa ia. Hallelujah. Lau e kalesia lou a inga te ola mai le mativa. Wa e loa I ola fua. Hallelujah I mea uma. Lefa mai le atua auto wo o le nu o folafolaina. Awani o tau songa whaira ko wolang. O tau loa sa auto nofo polonga I kupito. Lea wali le mai. Ko akele I o ka ngaka sa polonga I sa moa polonga I mea tato ui mai e. A ua maua se whaamanu yanga sole, wale I loa le uso a. Wale I loa alofa. Wale I loa aia. Ole mana onga whaafoi oia e whanau mativa. Whanau I lo utalia o ke riso le ata o lo whanau mativa. Whatoa e whanau li talia o ke riso e whaimali I ma whaola I lo olanga. Hallelujah. Praise God. Ole mana onga le ia tātou whanau, talia ke riso e whaimali I ma whaola I lo wolanga. Hallelujah. Ua whanau mai le pepe. Hallelujah. Lua afe maona tupu tau sanga umawai. Na whanau wei to tonu o pete le ema le tamai titi whanau mativa. A o lele ua, o sa ili malo wa tātou whaima whaito toa e tasi o ia o le ala, o le upumoni, o le ola, o le ata le ola na tala. Inga tala I mativa e ino sia e tangata. E le tonu e tuli ese e tangata. Hallelujah. E whai upu ia ima whai tala I e tangata I le winga o Yesu ke riso aya. Tala I mativa. Whanau mativa. Tala I mativa. Wa o la mai lona tau mai le la au. Tau mai le sa tau. Oti mativa, maira le watu tui e mata I ai utai ai lo lato uso. Hallelujah, ma lo lato tangata alale watu ina atu I lima o tangata ese. Lato te fasa tau lo whanau, oti mativa. Lale watu ina atu I le tunga mau. Hallelujah, ea. Lale watu ina atu I le tunga mau. Talo fai. Toa lua tangata. Nala avatua le tino, niko temo. Ma Yosefo almataya. Hallelujah. Dale wata ita yatu. Wa vatu Yesu anei atu nei fafine va mata atu ile vatu ino Yesu matu utonu le tunga mau mi ia le lentangata stoteli lentangata hallelujah na le pule atu ao herota ave tamana ave itangata eno mai vatu tino Yesu lale wa vatu ave mativa atu talo fai lale wa au atu le ie lale watu inatu tonu le tunga mau ile tau fata woni pusa oti e pe oni vai tau a tai fia afe tupe tato aya lale wateu mativa atu le tino le ali hallelujah whanau mativa tala I mativa hallelujah lele u fata uto mativa lale watu ina atu I tonu atu e mativa mea uma na uime aya lale watilo atu le auso lale ua fio lale watu e tau I misai ai fa mai tala Paulo tu se konito e pe ona u fa ilo te leo taimi mo konito ta pe lu alfa I pe val anai loa e ali o le nei lang se manula to te le fa sa ta roina keris
Ana se ilo le poto lea o le poto lilo mai le atua fa me fa upu fitu. Mo morko nito mta upu lua fa upu fitu. Hallelujah fa upu ono. Ai matou tau tala i le poto, elo le poto tangata. A o le poto mai le atua. Mai fa upu fitu le poto lea, le poto lilo sa anatia. Elo le poto nei la langi. Me pei ona tatou sa ili ai. Fa mai lo leo tu o le fa upu e valu. Le poto le ana se iloa e le poto le nei la langi. O Yesu o le ano o le atua. Te manula atou te le fasiotia. Se manula atou te le fasata roina. I ia le li. Praise God. Whanau mativa. Tala i mativa. Hallelujah. Maliu mativa. Toi tu ile matautia o le atua. Ele lasta tu. Kako vai toi tu e matautia. Amene. Toi tu ile faunga. Toi tu le tangata fau. Praise God. Ua uma le mativa. Aya. Ua tu mai o le pule ao mea uma. Whapena oe. Whapena i ta ole mana onga i ta ola mativa. I ta whanau mativa. Hallelujah. Whaili nei kirisimasi ma kirisimasi. Hallelujah. Whai mo oe, whai mo a o ta whalonga le upo le atua. Whanau mativa. Ta lia Yesu. O le alo mativa e wha oa ina oe. Ina ua e whanau i le ainga o le atua. Mafua mai fea. I lau tilo. Amusia oe i lo sau i a keriso. E amusia mwhai upa e poto e to e valea. Hallelujah. Tele ia to inga tala vape ele ai se me te pole ai. Ola mativa i pe vape na i tala tangata. Ola o ono ai o fati ngasa i tino. Keriso i to tonu i a te oe i a te hau i a te itato Ola mativa. Tala i mativa. Praise God. Hallelujah. Glory, hallelujah. Praise God, praise God, praise God. O amai on ni chai au. That's all. Talo fa mo sifo, talo fa lo china, talo fa so le faftai la vale, faftai fo yo wainga ngale o ila so se tasi ngale. Hallelujah. Au yel nei fainga malanga i tonu o ni se fatutu mo atu ele atu o meu fanga o ngawina ele ngata ile o to lau fonga oli male fia. Ia fatutu mo atu ele atu o meu to wanga le leiba ye. Hallelujah. Au yel nei fainga malanga vi ele le atu. Na wale o loto faftai fafo ia tu ile atu o vi inga fatutu mo ele atu. Hallelujah. Fe au ni tau fa na mativa. Whanau mativa. Praise God. Ola mailo ulanga ia pi o tangata mativa. Pava ai seu ta avale pe. Ia ki popol ia lai ki alu whaloloa. Ai whanau almana onga whanau fo wina. Pe ke alu ka mai ka avale. Ioi. Te se me te popole. O mena tangata mativa. Hallelujah. Ai loa. Ai awalo wa ai loa ki awa e. Mai fua mai. Hallelujah. Ai eba ai o whanau mativa pe on tato ia ile aso Yesu Keriso. Whamanatuina. Praise God. O le tupu whanau mativa. Vi ia leli. Ia tato tango fia bamba. Ai te mine o ia tato. Wai le tuta matau o le to. O le pule ao mea uma. Na soifua mativa. Hallelujah. Na amusia. Na whai ai tala. Na sa ilia fasioti e tangata aisea. O le ata o le whanau mativa tele o tua inga mea umanai whai e tangata i ate oi. Ina ua e talia Keriso e whai mali i ma whaola i rowola. Ni ia leli. E inga o le atua. Praise God. Te ilo al whanau mai o Yesu na o mai ina lo angelu. O mai angelu o le au ngā lulue. O mai sai le vao o lea nuu leo mamoe. O au ngā ruenga i e whail nei vai tau ma tei muli o le tau sanga. A o tā iai lau au nanga ma e tilo atu i le atua. Nā iai a ngelu i lunga i ate oi. Sai le vao o lea nuu o le whea le mea le ete iai o whea le ngā ruenga o whea le tu o e iai sa e sifo.
Matu matonga fea lava le tafa o laulangi o e whaalongolongo mai. Fea o e ngalue ai mai e vava i atu ile atua. O outou o i tātou o leo leo māmoe. Hallelujah. O lo ngalue ia e loma e tonu i la le whaatotua. La iai a ngelu lai lunga i atu oi. Lo langi le pese. Hallelujah. O sana i le alo tāvita. Praise God. O le aso nei o whana wai le a aia tāvita lo outou. Alii. Hallelujah. O le whailonga lea tau te ilo mauai o ia. Ia lea tua lai ala langa i lunga alai e vivi atai. E vi ia outou ngā luenga i lea tua. E whamanuia o le ato ale vinga e whamanuia mai lea tua i sos e matata o loo e iai. A o loo e manatua i le vi inga ma whaafo i lea tua. Ngā luenga umasa ngā lulue e le au leo leo mā moe ai sea. Ia leo leo ina lafu mā moe au wā. Hallelujah. Le whangaino le a inga ma tonu. O le a aim whapea o nā ngale leia tua inista ngata i sila fia loto le au leo leo mā moe. Te ilua po whea le mea o ei ai. O le a le mā moe na e te leo leo ina. O a mea o lo e whai malo loto. Sila fia e le atua. E pai mai le au angelu ma vivi. O le aso nei wa whana wai le a aia tāvita. Lo outou whaola. O lea li ia o Keriso. Li ia le li. Whailonga nei tau te mauai o ia tau te loa o ia. Tau te mau o ia lo au i le ie. Hallelujah. Hallelujah. Praise God te lo e au i ane oi whamanu yanga le atua i lo whanau. Fowina. Hallelujah. Matatou manatua. Whanau mativa. Hallelujah. Praise God. Ile a ingo le atua. Le ase me watu ina i le atua i atua. Awane e mo mia ni mea stele. Awane e mo mia nisi mea pau me o me maua i le vi inga o le atua. O lo wola mativa. Praise God. Fa o mai le au mako i. Ea. Wewekat pa wai o kanga alanga i anga nga bivi i angel. Ngau ka leo leo mau. Kei lo so se ngaluenga le leia te whaia. So se ngaluenga te whatupuina. So se ngaluenga te whaia te la ngona. O lo o iai whaatasi o e male atua i whaamanuianga le atua. O lo o alanga ina le vi ingo le atua. Mai le lua afe tau sanga o mawai o mai le ile tai ao nei ma le aso nei. O lo o iai le vi inga le atua i lunga ia te oi lunga ia te au lunga i so se tasi. O e ngā lue whaamalosi le tino. Hallelujah. Mga luenga le lei e whaia e vi ia i le atua. Lou iai tonu le whalolo. Le ala ngā luenga o whai lou iai lunga le vasa. A o iai o whaiva lo e manatua le atua. Hallelujah. Soani atu le. Hallelujah. Lo tau whaiva. A o iai whoi whiau ngā luenga. O le ale tu ai ngā whiau o iai. Olo o iai whaamunia. Tangata e mafo whau i mea leitau na whai mo le ainga. Whai mo le whanau. Whai mo le nu, e whai mo le kalesia, e whai! Hallelujah, mea uma e vi i ai le atu o ngā ruenga nā nai e le vi inga o le vi vi ia e angelu, ifo angelu i ate oio angelu a ngā e mai le langi. Vi ia le atu, praise God, o lo vi vi i lunga i ate oi te imo. Alalau me whai, o lo e avato i le atu o le vi inga mai lo loto. Mai le ta ele o loto e pe tato i loa nei vai tau tato anga leile atua i ate oi whaamanuia atu le nei kirisi masi hallelujah le whaamanatuina o le pepe o kirisi masi malona whana mo i toi whana wina i tato whanau fo wina hallelujah ma ia i le mativa ilo ia ilo amu ia e whanau le mativa praise God wai o la tau le malo le lang i ia le li. Praise God. Ia whaftai mana ia le. Mana ongore.
ole pule ole Sky Tower songa ya Josio fia ai po la se me ole as sabi ele fana umativa wa me te mo kan kongu ile tua fatua tua ile tua aleluia fan fai oi matangata fana umativa te lo le ola ngar kamale o Josefa ia la ngar fa tai inga le kakale o Yesu e luana miti na fai faalinga ia lua e winga le fana mai o Yesu aleluia male no nofo Yesu malona ainga fana umativa tala imativa matau le fola na tala inga le na fatu e na uso la na miti ai ingo mai o uso ma me uma sa ia tala aulo na fana mai tono le ainga le imativa ai ana race mai al tamalo al tamai titi o Josefa hallelujah eta ia na wori uma hallelujah faile off to pito ana e off waile alo ali yo le ainga alenda wale o foise sur a wale ia fai mai tala to ina ya rupena ke makua ke le makua haleluya te amio fa valvalea amene levi ma Simeona fa solo mai ia levi ma Simeona lua fa pipi vai o pop o lua loto ke le loko au ke au ne to sina ia o loto ia kamai e vai wingo le fanga we makanga ele a sau ya levi fa ba so on ia na fa ia tala ya levi a o mai ya yuta e vi ia yuta a tangata le Josefa pe on tato i tala ya Josefa o mea ia na baba ai haleluya wo o tala inga Josefa le tala i o na uso batau le te muli e tala i inisi yang nga a olo ai ngai mo e kala ia mo Yerusalem so atu ai le mai Yudea Samaria e o la vai tulu inga le la ole atana o tala inga ke le saulo e kuilo o fa kuilo o vai failo fusu e kala singa mewa e maua ai a ngoma se so ko ai ngai fia ia ke oilo wolanga e ke mo ke le alo foi se fa la vai la uma sawa kuna le kalo kala e la tu alu fai fia wala si ai nga ko ya fe fai se fe awal ko ai alo ola le tu inga tala inga kako ke baba ai o fai na le tu la sa tu spai ke le kuwa e lunga e halu le ako e kala i fa pe e mawa singa mea mele kuspai ai le ma se me so fai o se me ai lo ka mamalo ki nga pe ai ko ai nga ale wa mo le poko ku spaia akele wa ya tavita na fa u tavita fa imatupu ai ko fisilia ISE fe antes se fa ya tavita sa we ave me a fe tavita la es o ko fo yu ko le fa ko la mo ko fo ye le mamo fa pena itatu ulal mo ka ko fa fi au ka ko vai me fa ka ko ainga ia vai mer ka ko ainga ko pele ko polo o tato me fa ole abatanga le back to the family, back to the umukuka, back to the fatoanga. Hallelujah. Hale fai sa mal begaina. Ya vai atu la soli. Esa oa. Bieleli. Ai pole alu fo bola utala ingala lele ku fia lele ku be. Ma fai anga e ku ia fai ku ai le lo nga ka ke le fai se me ai ko wai. Ai sila fia ele atu. El sayama ma elia. Fai mai le atu ya la fatatali elia po ile la suia ai fa mai le tala le to ale va ai el la le muni pofi la le pa pofi ale kello so le au perfetto a onga kuspa ia so se mea Rico Peteli kilikala yoritana es a onga kuspa ia umarde so ole au perfetta le imba se so vai la kala le to e sila fia le to nga le va me ngar fai ka kuspa ia ai le ai ma o fai le me fai le pe usu I fon kalpe ai le ai ma se si alo fai se fea ai le ai ma se si alo e ka ku le ai saunga to finga mo yor tangata e muli ya elia ngala ku afa mai alu e fa au Elisaia e su ia oi e ke se fai fea fu ape aso ora ka makale fai tangata na tele manatu ia harza katana la saudi ile tu amen tangata e fa na umativa
whanau matiwa. Wa men whangau mai ole au nganga. A eria, a eria. Whangau matiwa. A le tala lau tuspa ia. E sili o na tele ma venga ma mea na whaia elia. Elisa ia. Na ilo mea na whaia elia. Aya. Baka matiwa. Lale. O kakai le mga onkus pa ia. Lale nga may kilo ia. Po amea. Ame kwa tae Elisa ia le vai. Bakala le vai. Ai sea. Receive el tamalo le nganga pa ia. Ar kelo awa ongus pa ia le masa se lo le ngang pa ia. Bunga le hofu, ngar keke. Lalu asia, sel mana yo le olo fana motiva. La le wala tu tala inga a Josefa. Oka na o mele anga na o le atau Yesu. O le atau Yesu malona ainga i se fulu ai tu ai. Le atau le o le uso le malona au ainga. Haleluya. Ona uso. Ona tangata aya amusia. Haleluya somebody. Haleluya. Aya. Lale woto tu ma baba ai bai. Lele woto ya nga ia tulona. Lele woto anga ia tulona auso. Lele wo failo ia Yesu. O tala to ya fio ma Yesu. The second coming of Jesus Christ is sau io nauso. Is sau ia Yudea. Is sau ia Israel. Haleluya. Ina ia avatulona nu. Ele eso nga abefo ele abefo la barka kale kan kong e avatulona nu tangata tantonu ia Yesu. Ia leli. The second coming of Jesus Christ fa pitoa mo Israel le fa komo mo is. La le watu nu esele ile asitianga. Esele ona inga ile atua lona tali fai. La le wo mo mua avatu. Avatu lona tali. Ava mamata mingao ma ana ia teia ia le le wa vatu fa pitole sitia ia le tu ai le no ole tu la le the second coming of Jesus Christ tu wa yo no bai no le monga oli ma lepe ba mo pe ava no le monga matala le le fai to na loka ma yar fai to ina wo lu fale Yesu to no le mal Taimil malanga fatu pu lokal fai to alea fai maila utuspa ia o mail taimini lua afe tau sama ua mabaila le ailo. Haleluya. Ia le tua ale fio mai Yesu fatu atu tala fai to alea ea mabatu lona ainga o Josefa loto uso keke tu ia loto uso ka fefe io whanau mativa whaeaina whapaleina Josefa halalua pule inu ese le ata le pule Josefa o le pule a keris o vi ia le atua ele ngata ina pule ile au le lolamia le wavatu lona ai praise God le ainga o le atua whanau o le atua hallelujah whanau mativa whanau moyo keriso whanau mativa. Hallelujah. Au feo iai. O lo ile tuta matau o le tu. Hallelujah. Lo fautu atu mo i tato. Fai mea uma. O ile laulangi tupu o ai tu ai ngata le malosi le poto. Hallelujah. Le mauoa. Fai mea uma ma me tu o ile lofi o na au. Wai ai o ia ile manuia o le atua. Wai ai fa manuyanga le atua. Ia fo i le atua le vi inga ia fo i ate ia le fa manuma le fa neta le atua o Abraham le atua hasta mai va enga le atua e fa mon me le tai fa mauni e mafua mai le e mafua mai lo fa na mativa tai fa mauni fa i wel tato polkala le fetu le na sa mo sa le fetula e vai tu se numero alon tau pelo sumal fa alon fai po sumal fitu fa pe ai tan ale perfetta na alu i ai tangata moapi le tupu moapi a ami tamalo o pala amole tamalo fa le sa sasa le asini e tau tala i le asini what a miraculous hallelujah le alna asini i ele to tamalo ami o le anga e sa o le ngale e pulu mai le ia mamo e au tonu me le anga
Te lea profeta le wa ye nei fa pena o langa. Wa tu mo ai le la langa wa mai tal tu spai. Wo atu antikeriso le la langa. Ele se mela fa pe o foi se poto po se malo si. A o le tala ngar ku spai ke va ko ya te oi. E te lo ai wa tato feilo ai ma le mau pelo feka bela. Mai Yesu e o atu keriso pe pelo I lo wingo. So many false Christ around this world. Olo o tau fa se I tatou I alatou polo kala. Almana I alo fa longa tu spai. Fa pena ta malo le. Tu le tu awe te alu o nu o umana o fa manuia I ai. Ia na alu le failan tala to lu na me ba tu to failan. O le fi au le ba tu muli muli o le tai fa maoni. Ia le li. Ia lu ai le ka ko lo sa ka malo le asingi o ku ba aku le asingi manga o le asingi hola ka malo le palamo. Ele manga o a sasa saski o vai fa pa ulo I lo le asingi. Alu le malanga ba ka le au wala pe fa pe a pe ele pe fa pe va kele lu ma so wa va I ki ku a. Wa o mai la I fa angale fa pa ula I le asingi. Ola waku kongu mayale angelu le me e vai ke le wala nga o tingi lo bale ulo le ele angelu le ulo le ai sasa fa pa ulo ila lo oso ila ana ye se pelu lo limo wa va aiwo ko umma oe fa pena tele o istangata ya lato au na matangata lo au na la au nga maleoi au nga maleoi au nga maleoi Asio ko ponga ke le ka ukala pe ole asing. Ole aka ole asing. E ke lo kala ngo ai. Hello? Hello? E ke lo kala ngo. O lo tala no. O lo mana ona ia ola. Se I ame ia ile lo mana o se ona I lo loto ato ia ola. Amen. Amen. Polear kai polear fai fa mole ai loif o oer kan ka o ke ma ola lau fai kau kala ai o fa pursa lau o kala mole ko inga kau kala I eso o ka ko TPSL o fai Webel tala ya Mai tala I le lo matua le o Salome ma. Pero tia ma Salome. Nga kipi e le fafinge le ulo. Ua leba. O le kausanga a ko anga vai. A ua leba nga whaapolo ka lame le fafinge le se. Le whainga e kipi e ilu. A ua o olo I le aswhangau le whailo langa skaili le lang kamai a vesima. Aya. A ia oki a ia. E fasioki a ia. Fapenga makako. Ke ngofo wa akora kausanga o elo ko vale o elo ko leanga o ele mafau vai fi au po seis kangaka. Le mafau ko ai kangaka sa mo le bakayo le ainga oi le ke lo ko vale alame ke le kaukala. Nga o kala ke fai ya ke ai. Hallelujah. Hallelujah. Saunga hallelujah. Aquele calcula assim. Vai le asini. Olha lá qual é asini le. Olha qual fio. Olha qual é asini o fio. O calcula fio no mesal. O oi foi o e au mai lá lo sesca. Calcula. Fa leo me le. Yo vai na tautala. O lo asini. Olha qual Olha qual oi. Ai lo le asini. Olha qual ua. Ka ola mai o ka asinga angkale pa ia Yesu ka kele ola angkale kari inga Yesu e ka ke ola ole nga fole asinga ole pe fa pe nga fa pe a ar taimila le o taino tatalia Yesu ole langi mare ola e fa about the life forever eternal life ar mga ka nga mai cha o tatishi o ar fa fa po ai ko inga ka kala Ia le. Amen. E kele kaukala lo.
Hallelujah, hallelujah. Yeah. Praise God, praise God, praise God, praise God. Thank you, Jesus. E mana ia lo tala noa. O le whekula le ngai lor kamalo le. Ia le ngaola hai. Oso e sa. Fomale angi. Anga le paula, anga le whapaula. Wa eo gira. Wale iso ulu. Okay. Okay. Ia alu leo toi tau tal. Whamai lo leo lana tala le na ualu whamatala ia pala amo o le fiai ele o ankaula nga le ufa ia pala mai oi. O le o teilo atua le nuk. O le kaki al feku. O va ai atu le atu al fetu. Fetu le fu a Israel. O tati a melnu o le atu al fetu. E alua ele fetu mai ia ko polua suma le faltu se numero fa ipa suma le fitu. O te va ai atu. Ai le lata mai. O te lo atu. Ai le o na pone. Afe lima selau. Kausanga. Fako ava ai al feku le. O eva va ai le ubi. O eva ele umi. O tatou tilo le umi. Le taimi ana whaani e lo le fetu le i mako ia. O se malanga umi ma se malanga na o mai. Le taimi na wafu fua mai. O le afa anau le mesi. Vai e pongi sarkus pa ia i le tala malaki. Tala ile bao malaki matayo. Pe ama le fase lau tau sanga pongi sarkus pe. Ala wa makanga o mai. Ala wa matan tal noa tangata wai lo le fetu le i tonu o sasai. Sava vali mai. Ale pauar kai mea re whainga malanga le po ele mwhainga sava vali leao. Ele mwhainga sava vali leao langa ele se wheku. Ele ola se wheku le po. Tai wha maoni. Tai meo le pongi sa. Kai meo whika ma whainga. Tai mi sa iei pauno masila i tono al whalpu pongi sa al whalpu. Aya. La le popula le fetu o le ala langa i le vi inga o le atu. Still praise the Lord. O le atu al fetu la le. La sum. Hallelujah. Na o le poa e sawai. Faali atu le. Lalo langi anga sala ma le lalo langi pongi sa. Ala le anga i me le fetu. O le tai fa maun. I tilo pea. Au tai ai o le tai o le tai o tatu o tai o le ale to inga tai nei tai fa longo tala por le tai fai vaenga por le tai ele e pomisa o le tai fa man fatto anu ale fainga balanga le po wanga ale po pura le fe kule lo e mako au atoa lalo le la au fai mea ai ia ma, fai se marolo. Poa ena ala le walu, wai vai me sava nele. Wai vai kai me sava nele, ia ma koi. Sa ilile. Se ia tau mai ia i Jerusalem ma le fetu. Anga i mai Jerusalem ma na onga le fetu. La me ole anga i sao i le fetu anga i petele, ema ai anga i mai Jerusalem. Anga i mai Jerusalem ma se i o mai e tau i a herota. Na o mai e ifo i le tupu ele o ia. A o le tupu whanau mativa. O le tai wha maoni. Ngā kai mai a le whainga malanga. Fian tai o whalongolongo i le upua le atua le nei tai au matatou whalongolongo. Le ale i tu ai ngā wha maoni o lo tai e. Ia leli. O le mana onga fo i lo tu spai e nei o tatou. O tatou tangata vai. A o tatou tangata sa. Ili atu. Fe soa ni mai. Ia leli. Tai mai. Hallelujah. Tai mai ele fetu. Fa mai la le tala le tuspai ina ua o. I to tonu e tala no ma herota. E to e fo i mai fafo. Fa mai o le fetu. La le ai. E tu la i mai le fetu. Praise God. No ia tau nu fo i a herota o le po. A le fisisi la le wata watu a. Kankai ngo me subele. Ta watu lo ia. Ai se ana i lo le po. La le al fetu na tai la le tu mai. Na poluni o le po na feilo ai maherota. Lele ko tai atu. O le po ana tai ai. Manga i atu i le itu i sauti le fetu. Ma nofo mai lunga o petele e mai lunga o le fale povi. Tai fa maon. Watu
topu, maifo, tola tau mea alofa. Lo wainga. Fai mea alofa le tangata isa ina ua ia ba aia le pepe. Haleluya. Ua soifua. Olo ta oto. Haleluya. Aya ele I alo ese tupu ia pe vape o sao ia. Langa na ba ai ta inga le fetu. Ale e mua o le be muri o ia. A le lato va inga mua o le ta I fa mau. Amen. Na ta I mai ai lato. Lele ua tu vai pe ua tu lau ele. Haleluya. I lunga o le mea lo I ai le pepe. O Yesu ke so e maufa. Fe awole atua mo tato ia. Whanau matiba, soifua matiba. Haleluya. Tālai matiba. Maliu matiba. Toi tu matiba. Toi tu ile. Ele toi tu maile matiba. Awa wa tu ile manu malo mea uma wa pule awao. Ile langi male lalo langi. Fai mea uma mea tu wa ile lofi ona vai. Aisha leanga o le tangata whanau matiba. Tālai matiba. Maliu matiba. Nele ua whatuina ile. Manu malo e pei ona baloi. O le aso tolu. O te toi tuai. Hallelujah. Praise God. Whatau no ele tue ba ai ona auso. Ina ia o lato tali tonu ina. Mo lato fia au mafu. Le vape nale mafutanga I tatou mo le nganga pa ia pe on tatou ia. Toi fa manatu mea uma o le whanau matiba. Hallelujah o Yesu Keriso. Toi fatu la I le atua I le manu maloa e. I ele nga lei o le atua la wa inga Samoa o watunu. Ia ele ngata fo I lea o la wo I lunga o le tala le lei le atua le atali ima le fine o le atua o tatou whalongolongo I le neiba enga. O le taia o le afi po le auli. Ia ngana le atu le atua pa ia atu le atua mo oe moa uma I tatou umalau. Tatou maua le alo atu le kirisi masi. Hallelujah. Ia maanga I atu I se tausanga fau manu ia. Ina au tatou ia I pia I tono o tatou. A inga I New Zealand nei. Ia o le ala taimi ele uma tatou poka jele whape atu. O le whai unga leo tatou poka le mona nei tausanga le ai. E kuara kausanga lako e tu mau ala tatou poka. Le ala taimi e mau atu ai le avanoa mo tatou poka lame. A o tatou I New Zealand. New Zealand nei e whatau nua tatou. Se ia o ina wha. Tau nua tausanga fau. Tau ina ia lofa mai le atua mtaita ile. Ia le soifua o lo watu nuu ma au nga le atua ma uto uso ma tō whawhine. Hallelujah. A o tatou oiai. Ile nei kerisi masi. Whamanuia fo ile tatou wanga ia tu le tausanga fau. Ma ua pēr tatou polkalame tatou te whesota iai. A ia ile anga le lei o le atua a o tatou. Ma vai atu whamanatu. Wow. Le tupu whanau matiba. O lona suafa. O Yesu Keriso. Pi ia lele. Tama, whamanuia lo wainga ilunga upenga sa whailang. Anga lele maftanga lau whanau. Maua ilo wainga se kirisi masi fia. Se tausanga fofo i alo atu iai. Ia lau whamanuianga. Mato ilola upul nei tai au mato whana nau matiba. Hallelujah, ole loto whamaualalo. Ina i o mato wa aia le malo laua fio le lia I lau whau unga. O angiangia I lunga o tangata. Fo I le vi inga I ate. O le atua le tamale, atua le alo, le atua le nganga pa ia. Ona o Yesu. Amene, ma amene. Anga le atua whamnuia le atua mo oe. Au anga I atu I fuafuanga o le yaso. Tāpenanga fo I mapolokalame umalama e pe on whailo atu. Uli atu ile nganga whaftai o le tātou ofisa nei ma le tātou pōkalame nei. Ele tu o tātou pōkalame I ele li o le alteimi a mua ile a steimi o no nei fo I nei na nei I o sauninga ia. Nga I atu tātou pōkalame fo I pia maua se avanoa I ia le li mo le aso kirisi masi ia ia le atua pe tu inias. Au tātou iai pe New Zealand nei ia. Te ia o lava ina tātou te a olo iai pelanga lei o le atua tātou te whamalosi ai. Ia whamanuia le atua I lunga le ainga o le whatuatua. Ona o Yesu. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen.
tele e mane ai O Yesu ua whanau mai Kirisimasi na mafuai Kirisimasi na mafuai O te pese ai mawhawhetai Kirisimasi